Labian pasasalamat kang 28 anyos na public school teacher na si Desa Carino Gornal, kang barangay Topa, Sogod, Nabo, Camarines Sur, na nakaligtas siya sa kagadanan makalis na makuryente hapon kaining Miyerkules. Istorya niya, sinabayanin mga kikilat ang makusog na pag-uuran ka nasambit na aldaw. Hali sa pagkakahigda, nagbuhat da siya para magkuanin makakakan sa ref, na yaon sa iyang kwarto alagad kan mabukas na siya kaini dumana siya na kuryente. Maswerte man daang nakabutas tulo siya sa refrigerator. Dangan ang pagpurutukan na kan iba panindang gamit. Sigun kay Desa, tinamaan ni kikilat ang sa indang harong na nahiling mismo daakan sa indang padre de pamilya na nakaigdaaman sa indang sala kan mga oras na ito. Doon sa sala namin, mismo nakita po ng dalawang mata ng father ko po na may apoy pong pumasok. Talagang hindi namin assure ma'am kung kidlat na po ba yun. Pero talaga ma'am ang lakas. Ang lakas po nung para siya mampaputok na pagsiwit ng ganun sabay boom. Dahilan kan insidente, naraot ang router kan sa indang wifi, maginan mga outlet kan sa indang residensya. Sa ibong kaini, nagpapasalamat manggiraray da si Desa na daing nada niya na buhay sa pangyayari. Ay, yung pa ako ma'am, yun po yung dumugo talaga. Yung kamay ko ma'am, halos manhid po yung dalawa kong kamay na masakit. Parang ang init. Yun po yung na-feel ko. Tapos pagkita ko po ma'am dun sa daliri po ng paa ko, dumugo po yung pangalawang daliri ko dun sa. Nafe-feel ngayon yung sakit ng back pain po sa likod ko. Saka yung parang spinal cord ko ma'am, yun yung pong sumasakit ngayon. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.